Hola gente bonita, gracias por escuchar este vídeo. Espero que se encuentren bien, aquí todo bien. Gracias por querer mejorar y desear ir por un mejor camino. El ejercicio que les quiero enseñar hoy es un ejercicio de atención y concentración que se llama los 5 sentidos. La idea es activar cada uno de tus sentidos, que los pongas a trabajar, conectando tu atención en el aquí y el ahora, con esas cosas y objetos que te gusten en este momento. Es muy importante hacer este ejercicio cada día. Dedícale unos 5 minutos para conectarte ahora con la realidad. Observa esas cosas bonitas que tienes a tu alrededor. Acércate a tu ventana, por favor, o si estás en la calle, o si puedes hacer el ejercicio en el bosque, sería muy bueno. Siente ese aire fresco, respira profundamente. Conéctate con esas cosas bellas que tienes en este momento. Ahora vamos a empezar. Respira profundamente por la nariz y exhala lentamente. Siente ese frío fresco que entra por la nariz y el aire caliente que sale por la boca. Respira profundamente en tu estómago. Siente cómo tu estómago se infla lentamente y al exhalar sientes cómo tu cuerpo empieza a relajarse. Respira profundamente para activar tu cuerpo y tus sentidos. Ahora observa 5 objetos que te gusten. Puede ser el árbol, las nubes, la montaña. Siente la grandeza y la fuerza de ese objeto. Observa sus cualidades. ¿Qué te gustan de esos objetos? Tómate tu tiempo y a medida que disfrutas de esos objetos, continúa respirando profundamente. Lo estás haciendo muy bien. Disfruta de tu momento. Tú te lo mereces. Ahora activa el sentido del tacto. Siente 4 objetos que te gusten. Puede ser algo suave, como tu ropa o el sofá, o algo fuerte como una piedra, o el viento, o el sol, o algo frío o caliente. O una hoja, o un tronco, o una almohada. Respira profundamente y exhala. Disfruta el tocar algo agradable. Tómate tu tiempo. Es tu tiempo. Aprende con este ejercicio a disfrutar del aquí y el ahora. Disfruta de tu momento y respira profundamente. Lo estás haciendo muy bien. Siente cómo se siente ese objeto de suave. Disfrútalo. Disfruta de tu momento. Tú te lo mereces. Mereces ser feliz en el aquí y el ahora.
Ahora activa tu sentido del oído. Concéntrate en 3 sonidos que tengas ahora. Sonidos que te gusten, que te hagan bien. Escucha los pájaros, el viento, las olas. Disfruta de esos sonidos. Tómate tu tiempo. Es tu tiempo de aprender a disfrutar. Respira profundamente a medida que disfrutas de estos objetos y exhala. Al respirar sientes como tu cuerpo respira, cómo estás viviendo, cómo vives en este momento. Disfruta de tu momento. Ahora activa tu sentido del olfato. Concéntrate en 2 olores agradables que tengas ahora. Olores que te gustan y te hacen bien, como el aire fresco, tu ropa, tu perfume, a lo mejor tu crema de manos. Disfrútalo, tómate tu tiempo, es tu tiempo. Tú decides en el aquí y en el ahora a qué regalarle tu tiempo. Respira profundamente y exhala. Al exhalar te sientes más tranquila, más tranquilo. Te sientes feliz. Lo estás haciendo muy bien. Ahora por último, activa tu sentido del gusto. Concéntrate en algo que te guste ahora. Algo que puedas saborear, algo que puedas tener en tu boca. Como un chocolate, o una taza de café, o algo dulce o salado. Tú eliges, es tu tiempo. Tú estás aprendiendo a disfrutar y lo estás haciendo muy bien. A medida que saboreas ese objeto, respiras profundamente para poder saborear lo que tienes en tu boca. Lo estás haciendo muy bien. Tú te mereces este tiempo. Tú te mereces ser feliz. Respira profundamente y exhala. Y a medida que respiras, te despides de ese bello lugar. Pero no te sientas triste, porque ese lugar es el lugar que siempre puedes visitar. Simplemente tienes que dedicarle tu tiempo. Cuando haces tu pausa, dedícale unos minutos, dedícale 5 minutos a vivir, a aprender a disfrutar de tu aquí y de tu ahora, de tu día a día. Saca ese tiempo para ti, saca ese tiempo para aprender a vivir y así serás feliz. Gracias, espero que te haya gustado este video. Gracias por darle like y por compartirlo. Más adelante haré un video en vivo en donde podrán ver esta técnica y otras técnicas que les quiero enseñar. Una linda semana, saludos.